Ringwi Patni ni YAKHILI producer group ni bakhaktui kaijak Gangla rok tabok buthai koto kaham kaham tai sarkrai buthai lukrok ni Kaham jak mani buthai ngi basai phai tongkha salkia sekangno tor dorobo norro phunubani koktilpra ni bakhaktui teisa hanyo hai tini mangpli kase pheka Gangla buthai rok naithok chaya chathok tai naibo naithok ngi basamani tumungno oba haike kai khabasa khangke khasrango oba kai bathai man khangke khabasao hai hino sai khnarkha YAKHILI producer group ni ojamaje kalpana deborma bo lukurangno kobokha ang kaikha norong naifaiti paibo plang phaidi tai pakeri paidi rogo phaidi chinaro Thaiwi Tongkha nei Patni Parao tongtoi lukurangno kobokha nor tumuno borbai kerna hangke bo kok samani kisa khnawi naidi norni o Gangla bari o Gangla Thaiwi no norok nugui bawaisa phasing khasrangma baibaksano sakbai thamo kainamo jongana tai sarkrai chawi bo khatongano sakbo kaham tongana hnai khanaini chini kokthum Gangla kai yakungbai basai mankha YAKHILI producer group okay jotono no hambai maro ngai thanai video to chungno nukhuna koktirfrao angkai जों kaisa traps ni hoite PG kaisa sanamjage sini PG ni mungkai YAKHILI PG na जों burirong ni bodol जों tabo abo makiting Gangla kai tonglai mani dai thanai rogo to जों video phone puro to abo mane bothai rogo sekbang khai mania ko 10-12 kg rok siman ko angkai tabo angkai 50-60 kg rok mani tongkha angkai जों aborong no tabo phalani bagai angkai abo tabuk जों jaga borong khabo jaga angkai sinmo hangke harirai chodiri para sin para hangke panchayat hangke khurumpai panchayat beno phone number angkai ani phone number hangkai 700058938684 a jaga contact khaike angkai mane sini makiting painani bagai jongno contact khaike manai angkai aporong kakai jeng bai malai telang manai angkai Gangla rogo kaham no angkai abo sarogo ria sento organic sanamjak abo angkai saibonai di ekdom kothok Gangla angkai जों tapsu jara ekdom sranglai no samung khai tongo mane जों lun nahare samung khai mani ba angkai arang rong no जों pura kifil bai tei kobang mano जों yago rang narok manan hnai khawan chogui tongo ta angkai tapsin Gangla rogo nainai di busuk kobang ngi tongkha busuk kotor kai Thaiwi Tongkha Kaham Kaham bo nainai di kisa